Oro kisa local newspaper rogo sao East Tripura change wngwi mano, West Tripura change wngwi mano. Abo hai kuno decision othoba discussion Delhi or Pradesh committee o wngya kho. Abo kisu kisu newspaper tongo, mane a paper choliya hinkhe omo hai kisu news khai rio, jeta a paper porijak na twi. Public ni mokol kwlaina twi. Public ni mokol kwlaina bagwi. Othoba kisu kisu borok tongmano je abo kisu rang paid khe hinkhe abo paid news simani chwng jeta tabuk khwnai tongo bibhinno jagao. Tamni bagwi Tripura o VC election wngya wng tongkha sir, tangwi yakri sejakya BJP haphangno bwkhaktwi? Er age High Court o thangkha, chwng nukha, challenge riwi khikha. Abo Janajati Suraksha Moncho, abo sompurno bhabe kaisa alada moncho, non political, abo mainly religion ni upore based khlai borok khaikha na. Abo bai chini sarkar ba dol ni kono relation kwrwi, ang sanai puila o. Sarkar ni yago, cabinet ni yago decision tongo, sabono ST facilities rinai riya. Janajati Suraksha Moncho borok ni, borok bo kaisa organization se demand khaikha na, kok sakha na, opinion rikha na. Tar mane omoya je BJP a kokno sakha. Na BJP a kokno sakha, na sarkar ni mukhiya hisabe chini Doctor Manik Saha bo sakha mukhyamantri. Ang believe khaio jotto dhormo bai chwng sabka sath sabka vikas. BJP bai Tipra Motha bo issue no twiwi alliance wngnai sir. Purbo Tripura asoner prarthi Jishnu Debbarma hinwi sapokma tongo. Thik 3-4 din pore hinkhe kuno bodol nei, Reboti Tripura, Purbo Tripurai ar Pochime Protima Bhumik hinwi a potrika no swio. Je potrika 2 din age Jishnu Babuno prarthi banogo, 2 din pore hai no hai Reboti Tripura se wngnai hinwi sao. To same omo bo je er age bo ang nukha, onek borokno upo mukhyamantri, tribal welfare doptor, forest, mane department ri paio. Ri paio. To ekmatro Pratyasani malik, sompadok borok sai mannai, BJP o amo hai kono alochona ang sai manya. Ang swngna muchungo dorshok rokno, mane o channel ni bisingtwi alliance le sabo khainani bagwi bisi chaitok tong? Abono sarani. BJP na sabo? Tipraland. A issue no bad riwi baki jotto issue no twi chwng norok bai samung khaina raji tongo. Kintu Tipraland hinkhe abo chikonsa state no mane separate khlaiwi, division khlaiwi chwng teibo khainani abo BJP raji kwrwi. Narendra Modi sakha, ADC ni bo ba Rajya Sarkar, ADC ni bo chwng poisa rinai, kintu bo jaga rinai. Borok na ekta kwtal proposal kaham khe rio, na a proposal o borok emon babe poisa sanano, romdi ekta building nok tangnani, ekta school building aro 5 koti bai wngnai. Borok aro bari rwi tamo khainai 9 koti san tong sinai. मैं constitutional solution चाहता हूँ, तो कॉन्स्टिट्यूशनली जो किया गया, ऑडिट क्यों नहीं करवाते आप? DM ni thani o je thai bukcha aro borokno tongthai rwdi hwnwi borok application rwmani. Norok BJP haphangni bwkhaktwi borokni o sanma rokno le rwnarok hwnwi uansugwi da tong sir? Abo demand omo hai ang jotoku sai mano. Sir, omo bising tamo? Kanchanpur ni kaisa chithi ang bo mankha, Udbasto committee hinwi. Tamo demand, tamo subject twi rogo nwng thani bisi bao parliament o kok tisa kha? Sorry, belai ham nangmani swngmung omo. Lamsogo haste hani lukurokno tini haino hai chwng langkukmani koklam pandao achuk naijak kha. Lukurokni kwbangma koimung, kwbangma sanmung, kwbangma kok bitino narwgwino tini haino hai chwng koklam pandao achuk laijak kha. Lukurok norok nugwi mankha na, ani yagra bwkhak tongo, achukjak sabo bebakno sinio, jotono sinio, sinimung rwnani nangya, sinimungni banta buya, jotono sai mano. Tripura hasteni, Tiprasani khoroksa suchuk, tabuk Tiprasani bisingo kung chukjaknai khoroksa, dopha hodani bagwi, Tiprasani bagwi khorang tisai tongnai borom gwnang MP Rebati Tripura sir. Sir no lamsogo chwngni koklam pandao. Sir no koklam panda chengnani swkang abono Merry Christmas tai advance bisi kwtal sir. Nono bo nai tongnai joto chini dorshok rokno bo ani hambai Christmas ni, tarpore phainai bisi kwtal Ingreji ni, jotono no lamsogo. Haikhe lukurok, Tripura hasteni tong bai norok bebakno sai mano, tamo wngwi tong. Kwbangma patimung rok patiwi thangkha, kwbangma kok rok kasawi tongo, social media phiyok hwnkha khe nugwi mano jatra jat kok rok. A jatra jat kok rok kwbangma swngmung rokni kok phirokmung twino chwng tini chini logi o mankha, chwng bai baksa chini koklam panda o chini MP sir no. Sir, nini thani ani puilano o swngmung tongnai je, tabukni jorao Tripura hasteo BJP party ni strength bahai? Second time chwng power phaikhe ba, ang saimano je chwng first time jokhon power o phaio 2018 o, alliance khaino phaikha, aphuru IPFT rok MLA borok aat jon tongmani. Chini tongmani aphuru 36. Tabuk IPFT wngkha ekjon, ar chini 33. Songkhao kisa komwi phano, jehetu chwngno second time Tripura ni jonogon chwngno tei waisa sep rikha, o state no serve khaina bagwi, seba khainani bagwi. To naturally ang sana muchungo, second time power o phaimani abo no chwng proman mano je public chini pokhe tongo. Organizationally chwng jodi sakha hinkhe 2018 o je chini organizational chini je strength tongmani, abo tabuk teibo barikha. Karon onek jagao alliance ni karone hok, bibhinno karone first time jehetu CPM rok aphuru khub kwrak tongmani pahar rogo. CPM tabuk kwrwi kha, main je opposition tongmani, bini jagao tabuk Motha. Motha phaikha. To opposition jemon change wngkha, chini organizational strength bo change wngwi phaikha. Chwng Muslim elaka rogo khub durbol tongmani. Boxanagar by election, Dhanpur hai Manik Sarkar ni 20 years bo aroni MLA plus bo Chief Minister tongmani. Dhanpuro chwng prai 26,000 margin bai jitikha. Abo bo boro achievement ebong organization ebong chini sarkar samung khaima bagwino abo sombhob wngkha. To ang overall ang sana thangkha hinkhe BJP ebong BJP ni songothon barikha, position agini slai teibo chwng bwskango aguk mankha. Ebong tabuk public no bo chwng nukha je sabka saath, sabka vikas, sabka biswas himani. O je chwng kisa kisa jeta confusion tongmani public ni, BJP phaikhe Muslim tongmanglak, onno dopharok tongmanglak, a jaga to borokni confident bo phaikha, mane biswas barikha, astha chini uporo barikha. To public ni astha jemon barikha, BJP ni strength bo temon barikha. Sir, nwng saka, philnwi BJP hapang Tripura o phaikha, puila phuru khe IPFT bai alliance, tabuk hwnkha khe tabuk IPFT bai no. Hinkhe sir, teibo se ragwi thango hinwi nwng sai khibkha. Tabuk bwskangni Lok Sabha chongmani preparation rok le bahai? Preparation chini already suru wng thangkha. Chwng puilao chini je BJP ni jeta niti, organizational kotokguli bini samung tangmani, bini kotokguli principle no twibo samung tango. To chwng main juddho thangmani age chini organization no chwng serve khainao. Bwswk bo buk buk ya nai. Mane chini satta morcha tongo. Janjati Morcha wngtho, sikla rokni bagwi Yuva Morcha, bwrwi rokni bagwi tongo chini Mahila Morcha, Kisan borokno twi tongo, minority tongo, omo hai satta morcha chini ko, SC, OBC soho. Joto morcha reshuffle o moddhe wngkha, jekhane jekhane nango. Ebong protek morcha no chwng samung rikha, borokni organizational activities bari rina bagwi. Ebong main je Pradesh Committee, aro bo chwng reshuffle khaikha onek jagao, thanai pujani swkangni simi no chwng abo chengkha. Bibhinno jagao jemon 20ta ST reserve seat o chini 5 din ni kaisa Vistarak Yojana chwng khaikha. Aro daityo riwi kebono pathokha, 5 din bo tongnai, plus aro Pradesh ni bibhinno netritwo thangwi bibhinno booth o habwi booth ni committee thik di tong kwrwi, omo hai bahai samung choli tong. Tasara organizational iyani sate sate chwng naikha, sarkar jeguli facilities ri tongo, abo public thik thik ma demand manya. Public jodi maya hinkhe chwng ri tongo, a jaga gap tongo hinwi chwng sai mano. Taile public no chwng jeta rithai, abo thwi thanai Pradhan Mantri Rajiv Gandhi salangma tongo. 100 taka kuno panchayat ni bagwi, block ni bagwi rohorkha hinkhe 85 rupees lama no kwmai paio hinwi sao. To Narendra Modi o jaga belai bo chwngno sao je public rang jate 100 rikha hinkhe 100 no manna twi. Aboni bagwi direct benefit transfer ni bisingtwi. A jaga kuno jaga golot de wng tong. To amo hai je scheme rok declare rijak kha public ni bagwi, abo bahai khe man tong, aboni bagwi belai socheton chini sarkar, abo kendro ar rajyo duita no. Abono twi bo chwng bibhinno jaga organizational activities ni sathe sathe facilities rinani khetre bo chwng review khlai kha. To chwng o je activities ni bisingtwi chwng tabuk sai mano, Tripura rajyoni jara voters tongnai, borok next o abar Narendra Modi no vote rina bagwi ready tongo. O bisingo Narendra Modi bo bibhinno scheme, new new scheme wngtho, haino hai kwcham scheme no tei bisa bo extend khlai kha. Jemon 3 bosor mairung mangna charimani 81 crore borok desni. Abono haino hai teibo 5 bosorni bagwi extend khaikha. Tar mane teibo 5 bosor porjonto Narendra Modi chini desni borokno 81 koti borokno mairung mangna chari tonnai. To amo hai onek je jonokalyanmulok scheme, abo bai public bo khusi, to public naio, ang jotogo feel khaio je public tei bisa BJP no naio, Narendra Modi no naio. Sir, saka thanai bisi kolokma o BJP sorkar Bharat hani lukurokno bai kwbangma no scheme khaikha, samung tangkha. In fact, jeta facility rwmani amo se extension khlai rwkha. Tabuk sir, ani sinani muchungma khe hai se bwskangni Lok Sabha ni candidate selection o twi le BJP ni bwkhak twi bomo hai rok yapri sejak tong sir? Kisi samo nini bisingtwi no. BJP emon ekta dol, BJP emon ekta dol, je bo bini candidate selection ekdom last din porjonto narwgwi tongo. Oro kisu local newspaper rogo sao East Tripura change wngwi mano, West Tripura change wngwi mano. Abo hai kuno decision othoba discussion Delhi or Pradesh committee o wngya kho. Abo kisu kisu newspaper tongo, mane a paper choliya hinkhe omo hai kisu news khai rio, jeta a paper porijak na twi. Public ni mokol kwlaina twi. Public ni mokol kwlaina bagwi. Othoba kisu kisu borok tongmano je abo kisu rang paid khe khe hinkhe abo paid news simani chwng jeta tabuk khwnai tongo bibhinno jagao. Abo hai kisu news channel ba media tongmano, abo belai rare, kom. To abo ek duita khaimano. To abo kuno sotto ta aboni kwrwi, abo hai kuno discussion na central o na state o kuno jaga kwrwi. Acha. Sir, omo to thangkha Lok Sabha chongmani. Tabuk nwng nini khuktwini khnakha BJP sorkar thanai bisio kwbangma scheme ni bisingtwi luku hamkrai samung tangkha. Aboni bisingo VC election bo kaisa luku hamkraini samung no sir. Tini swk jora bisi tham kaui thangkha. Tamni bagwi Tripura o VC election wngya wng tongkha sir, tangwi yapri sejakya BJP haphangni bwkhaktwi? Er age High Court o thangkha, chwng nukha, challenge riwi khaikha. To a jorao jeta Bru settlement no twi chini MOU sign wngkha, a somoyo Bru rokno bo chwng oroni voters list o tisanani bagwi ekta tongo, a MOU ni bisingo tongo. To ek somoyo chwng nukha, a jorao jodi VC election khai hinkhe borok kintu voter list theke baireo tongnai, phataro tongnai. Phole borokni bisingno kichu borok, borok appeal khaikha. Sorkar ebong court o bo borok affidavit rikha. Phole abono twiwi High Court theke ekta abo hai decision je nwng voter list ni samung khaidi, state government no order rikha. State government abono khaite khaite no assembly wng thangkha. Assembly ni pore haino hai by election thangkha. Tabuk omo jehetu court o thangwi pending, to court ni next hearing porjonto, rai porjonto, abo to chwng nai tongo. Tobe state government, sorkar, chini dol, chwng jekono somoi abo raji tongo. Tobe ani oro sondeho tongo, jehetu tai 2 mas se Lok Sabha ni. December already ses. January, February kwcharo 2 mas se. March mas ni first week jekono somoi election declare rimano. To March mas ni declaration ni prai ek sapta ni bising no nomination process suru wng thango. Hinkhe April ni paithak ni bising no election pai thango. May mas ni kono ekta somoi hoitoba result phainai. To ang saimaya High Court o bisingo tamo rai rino ba iye, abo Rajya Sarkar ebong Election Commission Borokno nichoi direction rinai, High Court othoba Election Commission tamo babi tong aboni uporo. Omo tabuk chini party ni yago kwrwi, keboni yago kwrwi. Acha sir, thanai sal kisa romwi mane 2 mas khanek talsa talnwi o Tripura haste kwbangma nobar kutung boya. Sir, ang nwng sai mano, abo wngkha Jonojati Suroksha Monchoni kotor statement. Bharat ha tei Tripura hasteni je Tiprasa Christian rok borokni ST cancellation ba listing jeta borok khlai nai tongmani, o kok borokni dabi twi thanai 25 tarik wngna tongmani 26 tarik o borokni delisting rally bo paikha tei gathering bo pai thangkha. Sir, Jonojati Suroksha Monchoni o rally tei gathering pai thangmani yagulo borokni dabi jeswk khe phano bo delisting khlainai. Tabuk tumungno Tiprasa Christian rokni ST delisting wngwi thangkha hwnkhe Tripura haste o Tiprasa rokni manthai sokthai rokni saka bomo hai effect kwlai mano sir, nini mote? Abo Jonojati Suroksha Moncho, abo sompurno bhabe kaisa alada moncho, non political, abo mainly religion ni upore based khlai borok khaikha na. Abo bai chini sarkar ba dol ni kono relation kwrwi ang sanai puila o. Jodi batil khainani jodi uansuk kha hinkhe abo sarkar batil khai mano. Sarkar ni yago, cabinet ni yago decision tongo. Sabono ST facilities rinai riya. Even nukha na Darlong community 37 prai 40 years romwi borokni demand tongmani. Chwngno Darlong hisabe kisa treat khainani wngtho, just ekta amendment khlaiwi chwngno Darlong hisabe norok treat khlai di, porichoi ridi. Abo se thanai 40 bosor romwi wngliya. Tripura hasteo chini BJP sarkar phaimani pore Darlong somprodai no chwng state government ni recommendation ni upore base khlai chwng parliament o Lok Sabha, Rajya Sabha chwng bill pass khlaikha, borokno tabo a status rikha. Omo haino ang sana muchungo, Jonojati Suroksha Moncho borokni, borok bo kaisa organization hisabe demand khaikha na, kok sakha na, opinion rikha na, tar mane omoya je BJP a kokno sakha. Na BJP a kokno sakha, na sarkarni mukhiya hisabe chini Doctor Manik Saha bo sakha, mukhyamantri. Chwng kebo sajakya. Othoba chini bisingo kebo phano thaisa thuiso sakha hinkhe abo bini purapuri personal bepar. Abo bai na chini party ni na sarkarni kuno abo tongo. Sarkarni decision buya, party ni decision buya. Abo bekti wngwi mano. Othoba a Jonojati Suroksha Moncho borok bai chini kuno somporko kwrwi, chini BJP ni kuno wing buya, branch buya, kaje borok bai chini kuno somporko kwrwi. Sir, omo to somporko ni kok se ang samani kok khe tumung no Tiprasa ST Borok demand khaima bai. Thangkha hwnkhe Tiprasa ni saka bo boma effect khlai mano sir. Wngnani se kok ya, abo khai khe sarkar je khainai, jephuru sarkar khainai aphuru se abo wngnai wngya bwswk, jehetu abo sarkar bibechona se khaiya hwnkhe abono twi chinta khainani kuno proshno phaiya, ar khoti wngnani bo kuno proshno bo phaiya. Abono twi sudu sudu rajnitik mane chwng kok salaiwi tunglaiwi chwng chini tong kwchangno dererwi lab kwrwi. Baksa baksa borokni obo kok silchamo, oro Jonojati Suroksha Monchoni ukologo RSS tei BJP ni yak tongo. Abo kok silchamani borokni bisingo mudda kotor wngkha thanai jeta delisting rally tei gathering o BJP ni baksa adongrokni mwkhang bo nukjakha sir. Media ni bwskango borok mwkhang bo nukjakha. Aboni bagwi o kok silchamo teibo kwrak khe kasai tongo sir, tamo sanai? Ang abono sanai, jodi chini bisingo kebo kuno kok sai tongkhe abo bini bektigoto bepar. Ano bo, taile ani kokno bo sadi, ang thanai Christmas ni dino, 25 tarik, ang puila thangkha Chini Bagan, aro duita church tongo, aro ang cake twlangwi borok bai celebration khaikha. Then ang thangkha ani Kumarghat ni Darchuyo, aro thangwi bo ang borok bai celebration khaikha. Ang bektigoto bhabe omo na ano party nirdesh rikha, sakha je nwng thangdi aro borok bai malai di. Na ano mana rikha. Ang believe khaio jotto dhormo bai chwng sabka sath sabka bikas. To chwng ang thangkha Darchuyo, jotto bai malaikha, celebration khaikha. Ebong ek somoyo kok silchanai to kwbangma agi bo silchakha. Mane omo first time ya. Congress, CPIM, birodhi dol saka, BJP jodi khomota phaikha hinkhe Muslim rokle Bangladesh o ma thangnai po. Church swbaijak sinai, Buddha mondir bairi sinai. Chwng ang sana muchungo je chwng power o phaimani pore mosjid duita Sonamura phaising kata tar kwlai thangkha, aboni bisingo thangkha. Hinkhe Muslim somprodaini borok, borok saka, chwng to mosjid tai thangmaliya, namaz khaimaliya. Rajya sarkarni chubachu bai borokno mosjid tang rijakha, borok tabuk aro borokni namaj khai mano. Onurup babe kuno Buddho mondir chwng swbaijakya, kuno church swbaijakya. Ang to thanai 25 tarik bo ang thangkha bwle ang nijeno. Ani mukhyamantri ni aro bo omo haino borok rok bai malaikha, celebration wngkha. To chini dol aro involve kwrwi, sorkarni kuno montri aboni birudde bo sama kwrwi. To ang Christian somproday no ang sana muchungo, omo ani BJP ni phano, onno dol ni phano kebo thangwi kuno sakha hwnkhe abo bini bektigoto bepar. Abo bai chini kuno lenden kwrwi. Sir, omo thang Jonojati Suroksha Monchoni kok. Tao phalai ono jeta social media o kwbangma kok, kwbangma ya kaisa no newspaper o kahai tongmani. Abo wngkha Protosha Tripura o, sir nwng nukkhana. Tipra Mothani LOP, MLA Nandita Reang, borok khoroknwi tabukni sorkaro borok montri wngsinai, khoroksa deputy CM wngnai tei khoroksa montri wngnai. Sir, tumungno BJP bai Tipra Motha alliance no wngsinai thangkha khe, obo hai jodi newspaper o kai tongmani, abo bujo tei kubui ar tumungno alliance no wngwi thangkha hwnkhe BJP bai Tipra Motha bo issue no twiwi alliance wngnai, sir? A Protosha potrika o salnwi saltham age no Purbo Tripura asoner prarthi Jishnu Debbarma hinwi sapokma tongo. Thik 3-4 din pore hinkhe kuno bodol nei, Reboti Tripura, Purbo Tripurai ar Pochime Protima Bhumik hinwi a potrika no swio. Je potrika 2 din age Jishnu Babu no prarthi banago, 2 din pore hai no hai Reboti Tripura se wngnai hinwi sao. To same omo bo je er age bo ang nukha, onek borokno upo mukhyamantri, tribal welfare doptor, forest mane department ri paio. To ekmatro Protosani malik, sompadok borok sai mannai, BJP o omo hai kuno alochona ang sai maya. Tei kisa kok, LOP ni kaisa kotor dabi thana interview o nukmani. Tipra Motha bai BJP aphuru no alliance wngnai, jephuru Greater Tipraland tei nai mwthang mannai. BJP haphangni bwkhaktwi ba central haphangni bwkhaktwi Tipra Motha no Greater Tipraland rwnani ba nai mwthang rwnani omo hai mungsa swk kuno kok rok to tong, sir? Ang swngna muchungo dorshok rokno, mane o channel ni bisingtwi alliance le sabo khainani bagwi bisi chaitok tong. Abono sarani. BJP na sabo? BJP ni torof theke chwng kuno din kebono appeal riyakho, phaidi chwng tabuk alliance khaina nango, alliance khainani achuk lai sinai. Chwng chini torof theke chwng poriskar sajak, chwng omo hai kuno demand no chwng na er age IPFT rok bai chwng alliance khai phuru bo chwng borok no saka, separate jeta land tongmani Tipraland. A issue no bad riwi baki joto issue no twi chwng norok bai samung khaina raji tongo. Kintu Tipraland hinkhe abo chikonsa state no mane separate khlaiwi, division khlaiwi chwng teibo khainani abo BJP raji kwrwi. Chwng saka Tiprasarokni somosya tongo. Tiprasarokni socio cultural, economically joto chwng teibo develop khaina nango. Abo chwng feel khaio, bujio, nugwi tongo. Realize khai mano. Phiya ba separation ba division ni madhyome abo somosya ni somadhan kwrwi. Tamoni hinkhe o Tipraland wngwi bo omo India ni bisingno tongnai, under constitution ni bisingno tongnai. Taile kebo chwng constitution ni baireo thangnani scope chini kwrwi. Hinkhe jehetu central no bono assistant ma khainai financially or bibhinno dik theke, taile nwng separate khaiwi no chini kok hinkhe Tiprasani socio ebong economic development tai cultural development, nini je heritage culture tongmano preserve khlai teibo development khai hinkhe Tiprasarok bo proud feel khai mano. Ebong India o borok je sonman mano, sikhito wngkha hinkhe, chai mankha hinkhe, chwng tamoni separate wngnani chwng abo khainai ba? Abono chwng khe sao je er ageni je policy CPIM, 25 tai er age 10 bosor, 35 bosor, Congress jot amolo, aboni age bo Congress. O je chwng 6 years bad rikha hinkhe, 69 years, 75 years no phano romkha hinkhe. 69 years Congress, CPM rule khaikha o state no. Borokni bhul policy ni karone tini chwng omo hai jaga ma tongo. Romdi onek chini ani slaibo sinai, nuknai, MP wng thangkha. Chini kokno koijon tamo khai saka, abo chwng nukha. Kebo kebo thwi phaikha, kebo kebo tin char bar MP wngkha. Na nijeni kokno saka, na nijeni somajni kokno saka. To Congress ni jora to tao phano Congress paharo kuno organization kwrwi. Interest se phunukya borok. CPIM sudu vote bank ni bagwi borok Tiprasano Ganamukti Porishod hini khaikha, kintu kuno dik theke mukti rimaliya. Upojati hini tamo phano chwngno bui obbas, satwi satwi obbas. Kintu chwng tabukbo upojati hai de. Chini chwng se oroni jat kotor. Ani 184 raja, 86 raja tongkha hinkhe. Ang tamoni buini upojati, chwng raja se buino tubui phai oro mwthangkha. Bo khe jati wng thangmano chwng khe upojati, ta phano abo saboni bagwi Congress bai CPM ni bagwi. Congress ni amolo chini borok na huk khai chai mano, na Kokborok bai o mane Agartala kok sai mano. Jiten Chaudhary student tongphuru, tabuk CPM ni boro neta, sampadok. Umakanto ni student bo ang sai mano. Kokborok sao hini se bo bwswk insult khaijak ka bo nijeno sajak ano. A jora rogo. A jora rogo. To aphuru Kokborok na sai mano, taile bhul policy ni karone chwng ukulok kwlai thangkha. Chini culture no twiwi, heritage no twiwi chwng to conscious wng maliya. Khali Ganamukti Porishod hinkhe tamo sanai, 11 Ingpus, o je miya o swkango thango, Jono Sikha Andolon borokni. O swkango abar sei CPM ni chini sampadok Da Jiten Sao, BJP upojati birodhi. Hinkhe Manik Sarkar khe saka tamo jani je BJP sarkar pura unnoyon birodhi tamo tamo onek kisu salaikha. 25 bosorni unnoyon bai chwng 6 bosoro ja unnoyon khaikha. Borok bai chwng ekdom ek table o achugwi jodi hisab rilaikha hinkhe, ang sanai borokno ekta national highway ni jaga tabuk koita borok gonitho. Agio twi bwswk poribar cover khai, tabuk bwswk wngkha abo gonitho. Joto kisu dik theke no chwng 6 bosoro ja khaikha, 25 bosoro khai manliya. To omo hai kok to kawi no tongo je ai birodhi rok sob somoi kok silchao. Abo kok silchanai borok, abo kono abo kwrwi. Gasani koti hinkhe bwskangnai salo BJP bai Tipra Mothani kwthamungo mungsa phano nobar buya, ahma je sanai sir. Kono sombhabona kwrwi, karon election ni age borok chesta khaikha. Tobe BJP ang saya deba, chwng sob somoi chwng chini stand, chini strength, chini position no naiwi chwng decision no. Chwng naikha alliance khaikha hinkhe chini mane luksan bisi, loss bisi. Borok baseless kok sanai, mane reality o kono kwrwi, abo hai kok rok demand khainai borok, jeta BJP ni pokkhe fulfill khainani sombhob ya. Taile chwng naikha, chwng single party hisabe chwng candidate rikha hinkhe, chwng power o phai mano. To aboni bagwi no chwng sahos phunukha, chini biswas tongmani jonogon chwng bai tongnai. Karon 5 bosor emon samung khaikha, BJP no kuno bhabe Tripura rajyoni jonogon mane khomota theke kari glak hinwi chwng biswas khaimani. To chwng nukha result o bo chwng jonogon chwngno no asta phunukha, biswas narwkha. To aboni bagwi no chwng 33 and IPFT ek, tabuk 34. To sarkar o phaikha. To aboni bagwi no election ni age se chwng alliance kheliya. Tabuk to chini sarkar, chini montri sabha tongo. Nangkha khe teibo tinjon montri chini MLA no banoknai. Tamoni chwng IPFT Mothano tubui aro upo mukhyamantri rinai ba. Tamoni doptor riwi chwng haino hai bejal. Borok kam khaina manosikota kwrwi. Jodi kam khaina manosikota tongkha khe ADC no khlai phunuk di, 3 bosor wngkha. BJP er age 3 bosor mairung mangna chairwi haino hai 5 bosor. Borok phaimani 3 bosor wngkha. 3 din mairung free chari gra di ta Tiprasarok no, 3 din. Ang mane 5 bosor saliya. To kichu khaiya borok. Zonal rogo thangnai di, sub zonal rogo. Omo hai office ni table rogo, mane hadulwi kwlai tongbaikha. Kam se wngya, computer chalokjakya. Tabo ADC government ni kok sichamung khe borokni dabi hinkhe state rang rohorya. Rang rohorya bagwi development ni samung tangwi maya. A je rang rohorya hwnmani a kok sichamung le bujo tei kubui sir. Abo misa kok, tamoni bagwi hinkhe Narendra Modi ni aro ang bo MPLAD fund theke yearly ang 5 crore mano, 5 crore. 5 koti ang abono je khorcha khaio. Aboni pura hisab ang ma rio. Utilization certificate issue ma khlaio ani DM, ani nodal office hinkhe Dhalai jela. Dhalai ni DM wngkha nodal officer. To bo bai ang abono bo administrative approval rikha hinkhe ang financial approval rio. Hinkhe tarpore se samung wngo. Ang jodi kono jaga school ang smart class rikha, ang tabuk smart class, bibinno gym rok, bibinno jaga je samung ri tongo. Abo bwswk lakh, bwswk koti khorcha wngkha, ani yaphao tei bwswk tongkho, pura hisab rikha hinkhe se next installment ano release khlaio. Narendra Modi saka, ADC ni bo ba Rajya Sarkar, ADC ni bo chwng poisa rinai, kintu bo jaga rinai. Borok na ekta kwtal proposal kaham khe rio, na a proposal o borok emon babe poisa sanano, romdi ekta building nok tangnani, ekta school building aro 5 koti bai wngnai, borok aro bari rwi tamo khainai 9 koti san tongsinai. Hinkhe aboni bagwi naidi borokni budget er age jeta tongmani tin gun barai Rajya Sarkarni budget ni slaibo bang thangkha borokni. To omo sabo rinai. Hinkhe jeta puisa rikha aboni hisab bo riya hinkhe abo to swabhabik karone bondo wngsinai. Rajya Sarkar bo hisab rimaya hinkhe central theke fund maya. Rajya Sarkar le BJP sarkar. Ang bo BJP MP. To chwng jodi songbidhan maniwi, songbidhano jeta sajak abo chwng khai tongkha khe, norok khaina tamo osubida? Norok bo to constitutional ekta institution, karon Sixth Schedule mutabek ADC wngkha. Under mane constitution no borok bo tongo. Taile nwng audit khlai riya. Auditor General and Controller chithi swikha borokni complaint Rajyapalni oro. Rajyapalni bisingtwi bo jogajog wngkha, state government ni bisingtwi chithi swijakha. Chwng politically bo chwng borokni upor pressurize khaina bagwi chwng hisab sankha. Thik ase, chwng political party Janjati Morcha borokni birudde hai phano sai mano. Kintu Auditor General ni chithi to abo to sorkari chithi bole. Auditor General no sabo niyok khlai? Rashtrapati. Songbidhan ni mutabek nwngo, songbidhan ni raida rwgwi no. Tale nwng sao bar bar, "मैं constitutional solution चाहता हूँ", तो constitutionally जो किया गया, audit क्यों नहीं करवाते आप? Sir, nwng sana mangko khe audit ta khaidi. Songbidhan ni ain kanun se maniya borok. Audit ta phaidi hini ta khaidi, khaiya. Kuno zonal, sub zonal hisab aaj porjonto chwng maya 3 bosor. Abo to niyom, protyek bosor audit wngna nango. To ani ponchayat wngo, ani rajya sarkarni bibhinno department wngo. Tamoni norok khaidiyai tongnai, norok ki o rajya, iya, Bharat borshoni baire na songbidhanni baire norok? Kok to sao, songbidhan solution, kintu a songbidhan ni je direction rijak, nirdesh rijak, abo khe maniya. To bahai khe poisa mannai ba? Hingke sir, nwng saka borok audit kasui tongo. Hingke o kasumungno bakhoknani bagwi BJP haphangni bwkhaktwi financial le bomo hai yapri senai? Chwng aboni bagwi to saka, chwng pressure rikha, chwng teibo pressure rinai. Notun kwtal governor phaikha, chwng bono teibo waisa remind khe rinai. Bono remind khe chwng nainai, bo special power governor ni aro tongo. Bo naikhe hinkhe interfere khai mano ADC ni rangkhok puisa administration o, karon bono se special power rijak, according to constitution. Bo investigation khe ri mano, order ri mano, investigation ni team swnamwi mano. To chwng Rajyapal no thangwi chini omo er age bo saka, chwng teibo sanai agami dino jodi borok kichu khe riya hinkhe. Karon nwng sangbidhanik ekta protisthan hinwi nwng nijeno sao, taile nwng songbidhan no bo mani di. Borokni kuno kichu o hisab kwrwi, abo to wngmaya. Taile public ni poisa, borokni daitto tongo. Public ni poisa chwng rimani bwswk rikha, bwswk khorcha khaikha, bo jaga khorcha khaikha, abo phunuknani. Public ni bo odhikar tongo, abono swngnani. Kintu borok emon bhabe khai tongo je osangbidhanik koklam, ADC elaka o block tongwi manglak pho, tamo tongwi manglak pho. Block kwrwi hinkhe rega se kam choli glak. A block ni iye, BC ni iye hinkhe se BDO. Taile bo bahai unconstitutional kok rok sai tong borok. Ekta songbidhan no sina nangnai. Ano onek somoyo saka, Reboti songbidhan somporke saimaya. Ang borok no aphuru samani. ADC 10 tarik result wngkha hwnkhe 11 tarik se Tipraland nai painai pho. Othocho borok sai se maya je ADC bill se tubui maya, a power se borokni kwrwi. Ano sai tongkha Reboti no ang songbidhan kaisa gift rinai hinwi. Tabuk gift ang se rina nango borokno. Ang ekta songbidhan gift rina muchung tongo borokno, pori naidi hinwi. Ang bo expert ya. Hai phano political science ni student hisabe basic kisu idea to ani bo tongo. Kintu omo hai kok sawi borok tamo proman khaikha? Tabuk borok proman khaikha, borok se songbidhan sai maya. Hai hingke a kok sagla kamo, 11 tarik, ha, thangwi bill tubui maya. Ekta moukhik bhabe borok haino salaikha, chwng prostab khaikha. Tamo wngnai o bai? Thanai bisi kolok CPIM hapang chakha ADC o. Tabo Tipra Motha hapang phaimani 3 bosor kain tongkha. Swkangni CPIM ni hapang bai tabukni Tipra Mothani hapang bo mai changing nukha sir? Kono changing kwrwi. Agini CPM hinkhe brain bai samung tangkha. Tiprasa, gorib, osikito, chwng jara tongnai, paharo tongnai. Borokno, borok khali bukhuk hinkhe kwtwi khlai saka. Chwng tongwi se norok thangwi tongo, masai tongo. Kintu dal bwtwi khan tongkha Tiprasa rokno gudok bai, ar CPM rok hinkhe ja khainani khaina kha. 25 bosor, 25 bosor tongmani a policy borok apply khaikha. Vote bank ni politics khaikha. Tabukni o dol hinkhe Tipra Motha. Chwng Tiprasa party hinwi le sao. A party o 22 jon wansa candidate wngo thanai assembly o prarthi, ar 20 jon hinkhe chini Tiprasa. Tiprasa. Aro no praman o je Tiprasa party omo sob theke Bangali party. Motha sob theke Bangali party. Hai hinkhe borok 22 jon prarthi mane wansa somaj theke rigwlak kamo. Borok khe tamo khai tabo Motha rok khe CPM rok khe khub ekdom policy khlai abo khlai buddhi bai. Omoro hinkhe gair jure. Sakni phan bai bui togwi waisa mano da iye bai latha bai togwi waisa mano sason khai tongo. Mane borokni yago jodi pura state rikha hinkhe emon obostha wngano mane omo prithibi o nojir wngnai omo ekta. Kuno odhikar borok riglak borokno, gonotontro no mani glak, songbidhan no mani glak, omo osangbidanik, ogonotantrik bhabe prosason chaloknai ekta party. Sir, thanai romdi 20 theke 25 din swkang Tripura hasteo A K Mishra phaikha, kwbangma songothono bai malaikha. A malaimani yagulo BJP habungni borokbo adongrokbo malaikha. Sir, A K Mishra phaimani tam phol mani tam bwthai thaikha Tripura hasteo? A K Mishra no twi sab theke chinta khainai tong Motha rok. Chwng bar bar sao A K Mishra wngkha chini kendro sarkarni khoroksa swarashtra doptorni bo advisor hisabe samung tang tongo. Bono North East ni je ugroponthi je tongnai extremist group ni activities abono bahai khe mane solve khai man. Borok je lama hamya himmano chwng bahai khlai mainstream o tubui North East ni development o borokno engage khlai man. Ostro twi kebo koklai tong hai to o elakani shanti tei shrinkhola ni bagwi hamya. To A K Mishra jehetu o region o dirghodin samung tangjak, onek borok bai sini laio. Taile bono chwng saka nwng o oncholo jara activities omo hai anti social activities, anti constitutional iye omo hai Bharat birodhi phano hindi. Borok bai kok sawi abo khaidi. Plus borokno jara help khainai, omo hai kisu group rok bai kok sawi nwng surrender khaidi. Omo wngkha bono ekta power rijak. Sate sate aboni bibhinno socio cultural organization bono tamo poramorso ri. Phainai salrogo BJP tai o North East o bahai khlai samung tangna nangnai. Hinkhe abo Swarashtra Doptor theke chwng report collect khlaio. A report collect khlaina bagwi bono rohorkha. To chini BJP ni torof theke Jonjati Morcha ni torof theke bo chwng saka. Jonjati Morcha ni ekta alada borokni bo tongo BJP o khaima bisingtwi bo borok chini hukumu mukumu no twi ekta uansukma ba. To borok saka je central government omono kisa taratari khai rikha hinkhe chao. Hinkhe ADC ni matter o kok saka, chini hukumu mukumu ni saka o kok saka, laibuma no twi kok salaikha. Bas, just ekta bo advisory iye hisabe, committee ni adong hisabe ba omo hai advisor hisabe bo central government o report pesh khainai, central government ni home ministry abono study khlainai, bo bo jaga o tei kisa samung speed up khaina nangnai, tarpore bo bo samung tangkha hinkhe tei kisa o elakani socio cultural development wngwi man, abo bo abo sanai. A report no central government hoi nawi phano mano, nayai phano tong mano, abo central government ni ichha. Hingke tabuk o je phaimani, Tripura o phaimani, phaikya jotono mane romdi hohom thum khe ma laikha. Tamni bagwi phaikha? Chini bagwi abo to chini central government ni kaisa policy ang bar bar sao je chwng borok bai connect wngnani, borokni bwkhani kok sabo tamo sai tongkha abono khwnai nainani. To aboni bagwi bo phaio. Karon omo ekta routine wise wng mano onek somoyo nukkhana, kuno din Manipur o thangnai, Nagaland thangnai, bo kuno din Mizoram o. To abo bini routine mafik samung hinwi mano, bo daily achugwi bo manlaio. To bini samung no abo. To abono twi besi kisu wansuknani, abono twi besi news khailainani, abono twi besi expectation. Jara sai tongo chwng Greater Tipraland manaikha, Abo jara sanai borok se sai manai, kintu chini aro abo hai kuno abo kwrwi. Kintu interlocutor hwnmale bujok tei kubui se sir. Abo to je sanai bo se sao, chwng chini torof dol theke, sarkar theke interlocutor appointment rikha hinwi bo chwng sama kwrwi. Phainai hinwi bo sama kwrwi, aboni bagwi to 12 tarik, 12 tarik sai bo 12 tarik tei phailiya. Bo masni 12 tarik abo le sai maliya, January to December to thangwi pikha. To 12 mas to kwrwi kha, 13 mas to kwrwi. To January ni pore December no, tabuk December pai haino January phainai. To buphuru a tarik phaijanai sai miya, abo je sanai bo se, bono se swngnani nangsinai. Acha, sir. Omo to thangkha AK mission ni kok. Sir, Tripura hasteni tabukni tong boyar kwbangma swngo kwchagwi tongo. Aboni bisingo salbrumno social media phiyoko hwnkhe jatra jatra nukjagwi phaio. Abo haino nukjakha sal kisa swkang social media o Sodor DM no kaisa koktun ba koimung belai rwmani. Social media o nukjakha, thai kwrwi uansarok DM ni thani o je thai bukcha aro borokno tongthai rwdi hwnwi borok application rwmani. Norok BJP haphangni bwkhaktwi borokni o sanma rokno le rwnarok hwnwi uansugwi da tong sir? Abo demand omo hai ang jotoku sai mano. Sir, omo bising tamo? Kanchanpur ni kaisa chithi ang bo mankha, Udbasto Committee hinwi. Borokni nok tai kisachwk jaga, Dasda Anando, abo hai bising rogo. Sir, this time ni application nukmani hinkhe Khowai, ang just example se sai tongo. Aroni copy ano rikha. Esara bo ang sai mano, jemon Gholagati hai, bibhinno jagao, Hejamara, Teliamura rok, jekhane jekhane agi borok tongmani, hoitoba kuno kuno jaga borokni kisa jaga bo tongmani. Borok ugroponthi activities ni karone onek age ma phaima tongo. Hinkhe borok bibhinno jagao tabuk rent o ma tongo, bhara ma tongo, hinkhe omo haini kisu group borok er age Manik Sarkar tongphuru bo malaijak. Manik Sarkar tongphuru ang sai mano. Tabuk Doctor Manik Saha phaibo borok malaikha. Abo borokni demand, abo ekmatro state government, mukhyamantri, bini aro jehetu rio, bo se aboni iye ba montri. To abo bono sai mannai, kintu jehetu ang cabinet to kwrwi, cabinet ni decision bo ang sai maya kho, decision bo wngya kho omo hai, rinai riya. To kajei abo borok just demand khaikha, abole. Sir, omo borokni application udbasto ya, sir. Bhumihin. Abono jara bhumihin, mane udbasto wngwi tabuk ha kwrwi. Ek somoyo tongmani, tabuk khe borok kwrwi kha, abo borok dokholo bo kwrwi kha, abo hai rok borok. Sir, application nai mano kisa. Bhumihin mane oneke tongo, jara ekdom ha je borokni kwrwi. Abo to chini Tiprasa bo chwng application khai mano. Sorkarni thani ri mano. Karon sorkarni ekta decision tongo, chwng cha baganni jara bhumihin, ja cha sromik tongnai, bono chwng Indira Awas, Pradhan Mantri Awas Yojana rina thangkha hinkhe at least bini jaga tongna nango. To sohor rogo chwng nukha onek borok ekdom bhumihin bo tongo. To abo haini gorib BPL card tongo. Bini mungtwi nok phai hinkhe jagani karone ri maya. Tele a jagao sorkar, mane, Purosabhani under o jodi tongkha khe Purosabha ba bibhinno jaga tongkha khe a nok thai rina bagwi onek somoi decision nai mano chikon chikon. Kintu omo hai boro agre decision ang nukya kho. Borokni dabi khe khali jaga. Je jaga khali, borok jaga mention bo khai rikha. A khali jaga tumung Tiprasa rokni wngwi thangkha hwnkhe tamo wngnai sir? Abo kirinani kwrwi ain tongo chini, jemon 71 ni pore jeta ADC elaka o kebono allotment rinani hinkhe abo kotoguli process tongo. Tribal Welfare Department, tarpore revenue wngwi ADC ni permission nango. To a ain jodi thik thik chwng romwi narwk mankha hinkhe chini kirinani kwrwi. State government jehetu jotoni bagwi, state government aro jekunu borok thangwi mano, kintu sorkar siddhanto naphuru nischoi a ain no follow khainai ang sai mano. Hinkhe chini bo tribal welfare minister tongo, chini bo taibo montri rok tongo. Nischoi omono chwng ain jodi romwi thik thik khaikha hinkhe abo ichha khaikha hinkhe je chini ADC elaka o twlang rinani khali jaga, kha jaga abo sohojoi wng mangla. Ar borok bo hothat kwlai dui poribar le o bangmono thangwi tongnani raji tongla. To abo o jaga just jeta ain tongo, tabuk provision tongo, abono chwng maintain khaikha hinkhe no kirinani kuno kwrwi. Acha. Sir, tabuk phaisino sorkarni samungo kisa misa jeta nuk tongmani, swkang rogo omo hai nukya, but tabuk BJP haphang jorao obo hai nukha, Ang nukmani yagulo kwbangma lukurok question khaio, swngwi tongo chwngno, je norok kisa montri rokno swngdi, MP rokno swngdi, amo hai rok hinwi. Amo wngkha sir, sorkari chakri, joto sebo manmani, abo swkang rogo post office twi rogo se offer letter rok, posting letter rok rohorjago. But recently sorkar, BJP sorkar phaimani yagulo nukha montri rok baithang appointment letter, joining letter yapharwi rwi rwo sir. Abo ki sangbidhanik da? Lukurok sina muchungjak sir, lukurok sina muchungjak. Chwng power o phaimani age ekta kok samani tongo. Recruitment othoba niyok abo ekdom swchhota bojai narwk Offer letter rinai. Joto mane. Mane recruitment to system, process o chwng kuno dhoroner mane partiality khaiya. Je chwraini merit tongo, je borokni merit, bo bini merit onusare no mannai according to merit. Exam, written exam, oral, ja ja process tongmani, a bisingo je top wngnai, 100 ta chakri nanai hinkhe top 100. Aro ST jodi 100 tani bisingo 31, 31 jon, hinkhe ST ni bisingo top 31. ST ni bisingo 100 jon wngmano, kintu top 31. SC ni bisingo borokno chwng jeta rio, ang bul khe hinkhe, 17%. Borokno 17 jon top. UR ni bisingo baki je tongnai, 131 ebong iye thangkha hinkhe, abo borok je top o tongnai borokno rijago tabuk dino. Hinkhe tabuk chwng tei kisa jeta nukmani je montri rok secretary ro ringo bini department o, tribal welfare doptor o LDC mankha hinkhe bono offer ri rio, ekta phunugwi rio. Hinkhe age hinkhe post office wng mano, iye wng mano. Agini system kisa onek jaga hamya tongo. Jemon je CPM khainai hinkhe bo khe mas mansinai. Kuno merit nangya, kuno kichu nangya, ekmatro bini quality ba qualification hinkhe bo CPM cadre wngna nangnai. Chwng khe tabuk saka, jehetu marks ni bepar tongo, merit ni bepar tongo, chwng aboni bagwi no tabuk hai khe khaikha. Hinkhe agi ba pocket o bo guri tongo, post office ya. Chwng jotamolo nukha pocket o blank tongo, nwng na nango, bono fill up khai rikha, thangdi joma ridi. Abo wngmani, hinkhe tabuk khe naidi, porikha ma rinai, joto process ni bisingtwi, joto record wngnai. Kebo challenge khe hinkhe naidi, bo aswk mano, nwng aswk mano. 0.01% kebo bai difference tongkha hinkhe je bisi mannai bono ri rijago. To omo chwng mane ekebare swchhota hinmani waisa mane clear tonwi kono rokom jamela doubt tongya twi chwng omo khainani chesta khai tongo. Sir, age lukurok thani bo srai srai khainani bagwi do yapri sijak thong. Abono public oneke sao CPM amolo 25 bosor, chwng bo tei boro jibono chakri mannai. O tabuk je yakarmani ani nok gana o, ani Gondasara kamio, ani ekdom nok gana o CPM boro netani bwsala mankha, hinkhe abo chini nogo thangkha bo. Thangwi babuno saphung, "Yo, ang jodi CPM tongkha hinkhe ang manglak khamu," hinwi. Karon baba le boro neta chakri ya CPM ni. To omono BJP sorkar, je chini o amolo chwng nok rimani khetre bo naidi, 4.5 lokho chwng Pradhan Mantri Awas Yojana rikha. Er age 1,30,000, tabuk to 2,40,000 manai. To chwng sabo CPM, sabo Congress chwng kuno abo nailiya. Mane gorib, mane gorib no no ri rikha. Tabuk to Pradhan Mantri charta jatini kok sao. Tabuk tai Bangali jati, Jonojati, amo hai saliya. Pradhan Mantri sao nari jati, jubok jati, krishok, tei gorib. O charta jati tong sini. Charta jatini unnoti khaiba hwnkhe desh unnoti wngnai. Naidi bwrwi rokno aboni bagwi no 33% jeta rimani, nokni bumung bo bwrwi rokni mungtwi. Hwnkhe jubok rok tinini jubok khna bobisot borok student wngtho. Hinkhe goribni kuno jat pat kwrwi. Hindu bo gorib tongo, Muslim bo tongo, Christian bo tongo, Wansa bo gorib tongo, Tiprasa bo gorib tongo. Taboni bagwi chwng gorib hinkhe abono ekta Pradhan Mantri ni kok ni bini onusare hinkhe abo ekta jat hisabe bo. Omono chwng daridro, abono dur khai maya hinkhe kono din Bharat bwsang thang manglak. Chwng je develop country hin naimani, je tabuk to top 5 o tongo chwng. Chini Pradhan Mantri ni wngma hinkhe phainai, bobo tei waisa Pradhan Mantri jokhon wngnai, tei waisa desh no seba khainai ma hinkhe bo desh no 3 number rastro, orthonoitik bhabe strong ekta develop country hisabe phunuknani bini ekta imang. To aboni bagwi no chwng o charta jati no, women empowerment, youth affairs, tarpore chini krishok rokni double triple income, ebong je chini gorib machaya BPL jara below poverty line o tongnai, abono chwng sako tisai maya hwnkhe, jemon nok kwrwino nok riwi tabuk asole ang kisu din age ang Longtrai Valley ani Dhalai bibhinno jaga ang sopor khaimani. Hinkhe ang Nepal tilo thangkha. Hinkhe ek jaga o haino hai ekdom lagatar 10-15 ta ang nok kwtal nukha dalan mang. Hinkhe ang swngkha, "O nok le chakri khlaio na?" Hima se parani khoroksa sao, "Na sir, nwng bul bujio," hinwi sao. Hinkhe omo to khub abo nok kichik wng tongkha. Naithok khe. Abo khe sao tamo. O je nok kichik kwchak nukmani abo khe kormochari sir. Nok kwtal kwtal dalan hinkhe abo BPL, mane o Pradhan Mantri Awas Yojana bai nok tangmani hinwi sao. Hinkhe ang tamoni bagwi kormochari rok hinkhe o hai gorib wngkha hima se. Borok romdi 40,000 beton mano, 50,000. Bo to tai 2 lakh riwi nok tangmaliya bwle, chakri kwtal se hinkhe ba. Bo gorib gorib nok ma tongrakha, karon bo to tai nok maliya Pradhan Mantri. Hinkhe tabuk gorib se dhoni wng thangkha. Mane kormochari ni slai bono borok wng thangkha. Omo Pradhan Mantri ni samung ni pore tini CPM ni gorib bo dhoni wngma thangkha, lakhpoti. Tabuk le haino hai Namo Drone Didi wngnai pho bwrwi rokno. Self help group no drone rok rijaknai, kheta rok khainani nanan porikolpona. To. Hai, sir, tei kisa, recently, thanai salsa swkang patimani Khumulwngo BJP bai Tipra Motha ni chopro laithani o Tipra Motha ni party office rok, tei bike rok sok rwjakha, tok rwjakha. Aboni bagwi BJP ni bwkhakno yasi surjakha. Bwswk jora tei kubui sir a patimungo je BJP ni yak tongo hwnmani. Takarjala, Golagati, Khumulwng. Yes. O elaka wngkha Mothani gunda rok tongmani sob theke elaka. Ang Khumulwngo salsa jogdan khe rimani, phirok phaiphuru akromon wngkha. Abo hai kwbangma chini agini MLA chini Birendra Kishore Debbarma, bini uporo akromon, Nirmal Debbarma chini kwcham mondol sabhapati, chini Takarjala ayangni. Bo je koibar bini nok swbaijakha, hor rijakha, rubber bagano ma thukha. Abo proof khaio je aro jara Motha tongnai, borok na aro kuno development ni samung khaina rio, na kebono party khainani rio. Omo hai mane gonotontro no maniya, development birodhi ang nukya kho. Ang khwnamani aro samungni tender wngkha hwnkhe 10% nai no painai pho borok. Subo? Mothani borok rok. ADC ni wngtho, state government ni wngtho, emonki borok ONGC ni pipeline jeta gas, abono khairi riliya. Chanda sankha, chanda nakha, chanda bo nakha, kwbang no nakha, onek kwbang nakha. Abo sai mano. To kajei omo hai ekta elaka aro jebabe development wngna tongmani ang ei to thanai mas ni November ni ang tarik to muitu kwrwi ang kilo thampuro ang ayang twi no thango. Hinkhe kilo kaisa Goria mwtaini ang kaisa mondiro ani kaisa puja tongmani. Aphuru thampuro ang nai thangkha. Mane, jebabe samung aro rajyo sarkar khainani naimani ba nai tongphano, kunodin borok khainani kala. Aro borok ja wansuk abo nwngnai. To kajei o elaka o borokno buo togo sob theke. CPM no bo buo, onno kono dol aro kono activity chalok maya. BJP no to tamo nai maya abo sai maya. Chwng ta lama ri tongo, twi ri tongo, nok ri tongo, khithai nok ri tongo, mairung mangna chari tongnai tabuk. Chama khe mairung BJP ni, a mairung, a mai chawi phan wngkha khe BJP no bu. Omo hai obostha, buphuru bujinai abo Bhagwan se sai mansinai. Borok tei kosol jamo sir, BJP bai BJP walai se paithago Tipra Mothano chopro. Nor BJP, BJP da walaima tong sir. Abo to kono din sombhob ya, BJP, BJP hinkhe aro borokni bumung bahai khe phaikha, police bahai khe saka, Mothani borok hinwi ba elakani borok bahai khe saka, Mothani borok. BJP kono din na nijera wngkho na BJP puila kebono akromon khlai. Ang MP jodi char bar attack khaijak hinkhe abono proman khaio. Ang to kebono bura thangya kho. To abo chini culture ya, BJP ni culture ya. Abo Motha khe lal Motha hinjago abo bagwino. CPM khaiwi borok etodin sontras khaikha. Tabuk khe CPM o phai, CPM ni abo phai, Motha o phai. Kwchakni bokhorok tabuk khe lal matha. Sir, nwng saka, Bharat hao tei Tripura hasteo BJP sorkar phaimani yagulo sushason hwnwi nini je khuktwi khwnamani kwbangma scheme rok tubukha. Thangnai bisi kolok romwino Tripura hasteo juda khlaiwi drugs kephek manwi belai kheno ubrumwi tongkha, youth rok belai tongbaikha. Aboni bagwi kubuni bodolrokni kok silchamung obono BJP haphang phaimani yagulo Tripura hasteo kephek manwi belai kobolwi thangkha. A kephek manwino kobolmano katinani bagwi ba youth no mwthangwi nangnani bagwi nwng BJP sorkarni bwkhaktwi bomo hai yapri siloknai sir? O kok silchamung Barikha abo ang saya. Chini BJP phaimani pore chwng jara ganja chas khlaio, jara pachar khlaio, abo haino kora babe chwng mane mokabela khai tongo, police no pura chwng power rikha. Kintu public a jagao chwngno chubachu rina nangnai. O jagao chwng nukha je baire theke kichu borok jara omo hai kisa phalmani bisingtwi lab chinta khlaio. A jaga borok besirbhag a samungo involve tongo. Tale police jokhon abono sai mano, public jodi sai rikha hinkhe chwng oboisoi action nanani chwng police no sajak. BJP phai abo bariya, ani aro totho kwrwi, tamoni hinba ang swarashtra doptor ni ang khe buya. To police ebong bibhinno totho to chwng nugwi tongo je abo decrease wng tongo. Phiya ba chwng demand khaiya totally stop wngkha. Sati sati chwng borokno jebabe anti drugs awareness sorkarni torof theke, police ni torof theke khai tongo. To aro jodi public sohojogita khai hinkhe, cooperation khai hinkhe, chwng bai tongkha hinkhe chwng abono taratari taibo chwng abono solve khai manai. To birodhi to birodhi ni kok sanai, kintu chini sarkar no ekmatro je omono twi sob theke samung yapri se manai, onno kono sarkar amai kwrwi. Sir, nini khuktwi saimankha, BJP sarkar kwbangma scheme ni bisingtwi lukurokno chubakha, specially bwrwirokno. Thanai sal kisa romwi 29 Krishnapur amchai, Montri Bikash Debbarmani amchaio rangni bagwi bwsa ma phalkha. A bwsa ma phalmani nolo twi sir nwng tamo sanai sir? Ang abo sanai obab wngwi phalka hinwi tang mane biswas khaiya. Jodi obabni karone wngwi tongkha hinkhe abo nainani nangnai. Chwng tabuk mairung mangna jekhane 5 kg to ri tongo, nogo tinjon hinkhe 15 kg, panch jon hinkhe 25 kg, sat jon 35 kg, mane per head 5 kg. Nok tangwi ri tongo. Tarpore bo jodi bini patta tongo hinkhe, bini kheto kisa tongo, kagoj tongkha hinkhe patta. Bosoro 6000 mangna ri tongo. Boro a nogo jodi bura masa tongkha hinkhe 2000 taka bata man tongo. Abo hai chwng jodi hisab khai hinkhe, kunu nukhung tabukni dino bwsa phalnani moto obostao kwrwi. Sorkar chubaliya chanani kwrwi, mairung se kwrwi kha sarigo chanani hinkhe le ang biswas khaio. To omo hai kisu kisu udahoron ang nukha, omo onek somoyo politicalized wng thango. Koilasohoro prai 2-3 bosor age ang MP wngmani kwtal. Abo onek somoyo tamo wngkha ba chini borok bwsa bangkha hinkhe keboni bwsa kwrwi bini phayungno nwng hildi. Omo hai kebono rikha. Hinkhe abo news wng thangkha 500 taka bai phalka, 3000 taka bai phalka. Omo ang mane jehetu nwng bo kaisa channel engage tongo, channel chalogwi tongo. Omo hai rokno kubui kubui no jodi obabni bagwi phalna nango hinkhe nichoi chwngno sadi, chwng obosoi nainai, nok kwrwi nok rinani bebostha khainai. Ang aroni ang bo Krishnapur hinkhe ani elaka no kwlaio bo Purbo Tripura. Nok kwrwi hinkhe nok, khitai nok kwrwi hinkhe bini ration card kwrwi hinkhe bono card rinani ontoto. Tarpore bini tai tamo tamo nang, o je 5 kg mairung mangna jodi maya hinkhe ang kok rio, nono kok rio pura dorsokni bwskango. Ang nijeno BDO bai kok sanai, Khowaini chini DM bai kok sanai, ano kisa thikana tai bumung details rikha hinkhe abono ang nijebo ang aboni initiative ang nanai. Kintu omo haile ani aro totho kwrwi je ekdom goribni bagwi ma phalka. Abo hai ani elakaya, Tripura je tongkha khe chwng nainai abono. Means obo nokro kubunwi reason tongwi mano sir, hain sanai. Onno reason tong mano, ang kha khaio, karon ang bo kamini borok. Chini somajni kisu tongmungno ang bo sai mano. To omo hai wngmano, abono BJP sarkar no durnam khaina bagwi. Hoito o amolo tha chogwi ma chao, tamo hinmani gandrui phalma chao, bwsa phalwi ma chao, gandrui pai chamani phalmani, omoni bo ekta itihas tongo. Chwng agi khe hukni tubui phaio, nijera chao. Tabuk chini mane bokhorogo phaikha, gandrui no phalkha khe bazaro wansao pai chao. Rang mano. Rang mano. Tarpore tabuk khe commercial thinking chini aro chinta dhara phai thangkha. Hinkhe ang jekhane ekta ek bunda gandrui phalkha hinkhe 20 taka, 30 taka mano, ang tamoni phalwi tongnai sadi. Hinkhe aboni bagwi ki gandrui phalwi ma chao hinwi news wngnani uchit de, uchit ya. Borong gandrui kaiwi nwng sorkar paino, department onek iye tongo, je borok abo bai send khlaio, bithi khlaio. Tabo abono mane teibo chwng labh khainani bagwi se onek kisa wansugwi rangkhok puisa ajina bagwi se gandrui phalo, gandrui chas khlaio. Ek somoyo muituk chara de marino saimaya ang le, abo chinta khai tongo. Karon muituk abo bokong chai mano, bwlai chai mano, nini bubar chai mano, bwtwi chai mano. Abo doctor rok bo sao, aro onek vitamin protein tongo. Kono dino chwng muituk chas de ma phalka hinkhe chwng sanai de ba muituk ma phalka. Abo tabukni chini chamungni je list o abo add wngkha, wansa wngtho, Tiprasa wngtho. Phole demand barikha. To tha gandrui muitok ma phalmani no ang tabuk gorib hinwi. Thik ase, kichu tongo gorib, tai kuno upai kwrwi hinkhe ma phalo. Tobe bwsa ma phalmani abole onno karon tongmano abo ang gosio. Sir, no lukurokno khwnai mankha na je Tundirani Krishnapuro jeta bwsa ma phalo hwnmani, a koktwma je bwswk jotwi kubui, tumung amo soisino wngwi tongkha hwnkhe chini MP sir bo baithang sao pura details rwi phaidi, aboni yaphang buchuk chiri jesa chubachu nangwi manjak sir rwnani hwnwi sakha. Chini koklam salaimani paithak phaiching digino chwng thangwi tongo. Sir ni thani o paithak swngmung obono tongnai kwbangma lukurokni swngmung. Thangnai bisi bao nwng khoroksa MP wngwi Tripura hasteni wngwi tamo tamo subject, tamo tamo demand no twi rogo parliament o nwng kok tisakha, obo kwbangma swngmung chini thani phaio khe swngdi swngdi hinwi sir. A lukurokni swngmung ta sir nini thani tabuk ani tamo demand, tamo subject twi rogo nwng thangnai bisi bao parliament o kok tisakha sir. Sorry, belai ham nangmani swngmung omo. Onek borok Facebook o bo ano question khaio. Nwng 5 bosor tamo khaikha Tiprasani bagwi, o hani bagwi. Jehetu reserve seat, ang nijebo Tiprasa. Tiprasani omo swngmung tongnai, omo mane osabik kichu ya. Ang sana muchungo thanai 5 bosor ang chesta khaikha je Tripura rajyoni hasteni Tiprasani bibhinno demand, bibhinno problems no twiwi jemon kok sanani ang chesta khaikha, temon onno dopha, onno jati, onno onek demand ebong problems no twibo ang kok sakha. Ang ekdom on record sai tongo, ani Sri Reboti Tripura Facebook account o kisa thangdi, ang pin khlaiwi Lok Sabha o thanai 5 bosoro ang tamo kok sakha saya, ekta ang link share khaima tongo. Aro just click khaidi, ani pura details nokhorwi phainai. Aro ektar por ekta click khai thangkha hinkhe video, tarpore photo, bwswk tarik, bo question, bo matter ni upor ang khaikha, abo joto mannai. Ang thanai 5 bosoro teibo ekta session tongo chini budget session. Tini porjonto 235 questions, 235 questions. 5 bosoro ang written or oral ang Tripura ni related ebong national related emon onek matter no ang parliament o raise khaikha. Tabuk Tiprasani swngmung hinkhe nwng Tiprasa wngwi tamo sakha? Puila Tiprasani porichoi hinkhe bukung, chehara bai sate sate kok. Kokborok ani. To Kokborok 8th schedule demand tongo. Kokborokno school o porijaknani demand tongo chini. To ang naikha state government ni school rogo to Kokborok porijagwi tongo. Kintu CBSE central school rogo etodin Kokborok subject abo inclusion khaijakya, porijakya. To parliament o raise khaikha, HRD ministry, CBSE, aro rogo chithi bibhinno bhabe communication ni pore just 2 bosor age, 2 bosor age central government CBSE school o tabo Kokborok no syllabus o bo dai rikha, purina bo suru khai rikha. To o beparo bo ang kok sajak parliament o. Tarpore 8th schedule o demand abo bo ang chini Kokborok sanaini wngwi ang nijebo raise khlaijak aro. Tarpore ADC wngkha chini imang je ADC ni development ni bisingtwi chini development khainani. Aro cultural, aroni chini economic development, onek kisu aro tongo. Culture ni upor ang kok saka je ang nukha Andhra Pradesh o tribal university wngkha. A bill chwng parliament o pass khlaikha. Bharatborsho ni ei prothom je ekta jati ni uporo university khaikha abo Modi sarkar. Anthropology, omo hai subject tabuk aro porijaknai, mainly tribal ni culture ebong custom ni uporo jemon aro study wngnai. Temoni kubun desh ni tribal bai chini compare khlai chwng bwswk uklok khlai tongkha, bahai khe bwswk agokha ono country ni tribal rok. Abono bo study wngnai aro, PhD ni sujuk tongnai. To Modi sarkar first sadhinota ni pore ei prothom chwng tribal rokno development khainani je yapri sama bisingo university bo chwng andro khaikha. Ang je dino a bill tubui phio parliament o, ang uansukha North East o chwng se besi kwbang. Tamoni andro wngkha. Ang record o thang naikha, senior rok bai kok saka, borok sao je puila Andhra ni MP rok jodi demand khaikha hinkhe borok no mansinai bwle. Mansinai, jeswk kham twi jeswk phano, aro tribal bo tongo. Hinkhe ang uansukha, acha, taile ang bo puila demand kichu khaina nango. Ang puila Tripura rajyo o ekta Tribal Cultural Academy ni ang bo demand khaima tongo. On record tongo, ani o Facebook o thang naidi. Ebong ani 403, ani je division number ba parliament o je MP rok 442 jon tongmani, aboni bisingo ani 403. A i bai bo Google o thangwi onek kisa naimano, othoba performance of Rebati Tripura bwswk phano swiwi kebo naikha hinkhe ani pura details man painai. To sab theke best ani Facebook ni je link Sri Rebati Tripura swijak, aro thang naikha hinkhe mannai. To tribal culture ni uporo saka, aboni pore ang tei kaisa sanai, Tripura rajyo o thanai election ni age manifesto committee khajakma tongo, aro ang member. Oroni chairman hinkhe Doctor Ashok Sinha. Ekdin ang Ashok Sinha no swngkha, "Ashok babu, ani tribal ebong ani elakani bagwi nwng tamo oro note khaikha sagradi?" Hinkhe bo sao, "Apni bolun na, ki likhte pari?" Hinkhe ang saka, "Naidi, ang parliament o hai khe kok sama tongo, nwng kisa Tribal Cultural Academy chwng next power o phaikha hinkhe chwng khainai hinwi nwng swidi." Abono jehetu ang Gandachara-ni wngwi bo swiphuru swi rikha, Gandachara ekta tribal cultural college or university bo swi rikha. Hinkhe chini party abono istehar no onumodon riwi kari rikha taklai. Hinkhe ang to aro demand khaikha no, state government no bo sawi tabok, party no bo sawi chini oro omo khai rikha. Hinkhe culture ni uporo saka, language ni uporo ang saka. ADC ni beparo ang nije bo bwkha kwrwi kha. Kom se kom five times ang ADC ni saka o kok saka. Five times. Ang saimano Janjati Morcha ni ang president hisabe samung tang phuru. Chini tamo problem. Hinkhe ADC no empowerment khainani phuru ang study khlai, party bai alochona khlai, ang nijon mane jehetu lead khaijak. Ang naikha ADC ni main problem hinkhe financial. Infrastructural kisa abono chwng change khaina nango. Abo khainani thang age to amendment sara possible ya. To ang saka je chwng Songbidan songsodon khaina nangnai. Jemon romdi, three tier system jodi kwrwi hinkhe panchayat o rang bo kom manai. Ani ADC o only one mane tier hinmano ang. VC ni saka o tai kichu kwrwi kha. VC wngkha sab theke mane panchayat level ni bisingo lower abo ta hinai abono council hinwi mano chwng, village council. Hinkhe aro elected body bai seven or nine, chikon hinkhe seven members, kotor hinkhe nine members. Aboni saka o kichu kwrwi chini. Waisa mano kwcharo kichu kwrwi tamo tong hinkhe ADC Khumulwng Prashasan. Whereas chwng khaikha tamo sub zonal office, zonal office. Tele zonal office o a je zonal ni je area, a zone no nainani bagwi advisory committee dorkar. Kintu abo tongphano abo not elected, abo wngkha selected, nominated. Aro je power o tongo, bo ke jekunu borokno kunu quality kwrwi, kunu experience kwrwi phano nwng chairman hinkhe bono chairman wng thangkha. Na public bai elected. Hingke chwng, ang president hisabe aphuru drafting khai phuru chwng saka je three tier system jehetu songbidhano sajak tongo, gram panchayat, gram mane power rinani hingke public no, power ni decentralization khainani hingke bikendrikoron, taibo grassroot level o power rinani hingke three tier system tono nang hinwi Mahatma Gandhi ni kok omo, chini Doctor Ambedkar ni kok omo, boro boro rajniti mane rashtra bigyani ni kok. Taile chwng nukha ADC amo se kwrwi. Hinkhe ang saka three tier system ni bagwi sub zonal o committee tongna nangnai, elected body tongna nangnai. Sat jon, noi jon ni saka chwng 9 theke 11 khai mano sub zonal level o, 11 theke 14 khai mano zonal level o. Taile zonal chairman elected wngna nangnai. Je party majority mannai bo chairman wngnai, TCS officer, zonal officer, ZDO. Bo member cum secretary wng mano. Taile chairman bai coordinate khaiwi bo kam khainai, chairman advice khainai, bini council tongnai, aro birodhi bo tongnai, opposition, aro kok mane salaijaknai, pokkhe bipokkhe. Hinkhe chini Modi, Narendra Modi Pradhan Mantri ji bo sao je gram songsod khaina nango. Tamoni bagwi o kokno chini Tiprasa rok le khwbo khwnaya, bujina bo naiya. Gram songsod means gram panchayat o salsa achukna nangnai. BDO, panchayat extension officer, panchayat secretary thangnai, pradhan tongnai, opposition ni member bo tongnai, sadharan public bo tongnai. Aro alochona wngnai. Aro alochona tamo wngnai, o panchayat o bo jaga deep tubewell nangnai, mini deep tubewell nangnai, bo jaga solar light nangnai, bo jaga ICDS center khaikha khe cha, bo jaga o nini o primary health center khaikha khe cha, abo a jaga o alochona khlai action plan o dajaknai. Action plan o dawi state government aro rinai je chini panchayat o ICDS center kwrwi, whereas chini panchayat o o para o 300 families tongo. Chini cherai rok 3 kilometer kwchal thangwi ICDS center o admission wngna nango. Hinkhe abo BDO priority riwi, karon 1 kilometer ontor, 2 kilometer ni bisi chwng manya. 100 poribar minimum hinkhe no chwng ICDS center khai rw. Pahar rogo emon jaga tongo, ani onek Dhalai area o. Chwng 70, 60, 50 bai no ma khaikha. Upai kwrwi. Taile aro chwng action plan o dai ri mano. Hinkhe aro rogo onek kisu samung mano. Planning and execution. Planning khainai, rang rikha hinkhe abono karjokori bo wngsinai aro, implementation aro wngsinai. Taile abo khainai thangkha hinkhe aro elected body tongkha hinkhe sub zonal rogo bo. Sub zonal o joto panchayat tongnai, bisita, abo fund bo mansinai, jehetu planning khai rohorkha, bill abo pass wngkha planning, hinkhe implementation bagwi fund rikha hinkhe abono fund bo thik thik samung tangnai. To chini abo kwrwi tabuk. Jemon central government omo hai panchayat ni through poisa rio. Aro jehetu kwrwi chwng maya. Hinkhe chwng ang samani hinkhe je three tier system jokhon wngnai, village council, sub zonal ebong zonal o council khai hinkhe aro poisa mannai, chini samung tangnai subida wngnai. Hinkhe aboni saka o tongnai Khumulwng prosason. Abo jemon nango, temoni chwng saka je onekguli demand chini tongo, jemon land issue tongo, forest ni issue tongo, karon prai ADC ni je area, abo state ni prai 60% area no ADC o chwng sai mano. Forest wngkha emon ekta mane doptor, aro sob theke nini buphang waphang natural je chini resources tongo, abo ADC ni yago. Tale a jagao ADC kuno je revenue maya, aboni bagwi uansukna nango hinwi chwng mane aro chini advice ba proposal o chwng rima tongo. To omo hai rok wngkha khe chini ADC ni hamkrai phainai. ADC o taibo chini Ekolobyo Vidyalaya bisikai khainani abo central government to saka protek block o, tribal area o protek block 20,000 jodi population tongkha khe chwng Ekolobyo Vidyalaya khai rinai. Hinkhe chwng omo bo kok chaplaikha, 12 pass khaimani pore bo, bo college o porinai. Taile tribal university teibo dorkar. To omo tabuk chini uansukmungo tongo. Orthat chwng BJP ekebare sikha wngtho, je baniya wngtho, joto jaga no chini uansukmung tongo. To kajei amendment ni bisingtwi omo dorkar. Kintu tabukni poristiti o chwng jodi poisa phano ridi, ja kichu phano khai ridi, ADC je prosason tongnai borokni madhyamo kichu wngglak, abo rangni sudu sudu waste wng tongo, borok na hisab rio na ye nijeni pocket simi nao. Sir, Parliament o nwng tamo tamo kok tisaka amo to saka. Abo bisingo Roman script no twi bo tabok Tiprasa ni bisingo sanmung tongo. Kokborok swithani, porithani bo khaithani bo Roman script no nango. Sir, nwng khoroksa Tiprasa ni MP wngwi Roman script no twi parliament o kok twi tisaka, tumung tisaya hwnkhe finance lo tisanani bagwi uansukjak tongo. Script wngkha abo main bisoi ya, Kokborok development ni bagwi. Jemon chwng jokhon majority, chwng jokhon joto ekta script no chwng gosi nanai, abo chini wngnai. Main jeta focus khaina nango, abo wngkha omoni development ni bagwi chwng tamo samung tang. Sudu demand khaima bai wngya, ani kok hinkhe hai se, ang na Roman birodhi, na Bangla ni pokhe ang. Ani bwsarok ang always sao, ani bwsarok English medium school o porio, borok nijera bo English medium to Roman script no Hindi bai bo porio, ani bwsarok no ang kuno din sai mangla norok Bangla bai no ma porinai hinwi. To ang Bangla ni biruddhi buya, pokhe buya, Roman ni biruddhi buya, ang Roman ni pokhe bisi sana bo thangya. Tamoni bagwi hinkhe jehetu politics wng tongo. Ang sana naio, Kokborok no twi tei bo chorcha wngna dorkar. Je swinai khainai bono swi rinani sujug rina dorkar, sep rina dorkar. ADC prosason emon khai mano, kebo jodi ang age development committee o tongmani, language development committee, ADC o ang 7 bosor twtwi ang tongjak. Kebo writer bura class 3 porjonto porijak bo. Kokborok bai Bangla horop bai bo swio. 70, 80 years ni bura no bono swinani kisa chubachu ma rinai chwng. Bini boi swijak kwbangma wng tongkha, 200 page ni. Abono print khlai bono ang 50,000 ya ri rikha hinkhe a bura thwimani swkang bo chinta khainai, "Aw, ang omo khaimani ang ani rang puisa bo kisa lab wngkha, tei ekta boi swigrana, kothoma no swigrana, rwchapmung no twi swigrana." Onek kisa no twi bo uansuknai, hinkhe se abo teibo chini aro phainai. Je Roman bai swio, bo Roman bai swito, karon English medium porijak chwrai bo Bangla bai swi maliya. Taile abo jodi agini simi no English medium ni student retirement o thangkha, swigra to bobo. Tabukni generation o bo Bangla bo tongo, English bo tongo. Bangla porinai English bai bo swi mano, bo to English ekta subject tongo no. Kintu jara ekdom Bangla najakya, borokni pokhe hinkhe Bangla bai swinani sombhob ya. Aboni bagwi chwng jodi script o bitorko thangkha hinkhe, abono phunugwi jara Kokborokni development naiya, borok sep mannai, norok bulai tonglai di script no twiwi. To abo chini bukami wngnai. Ani kok hinkhe sorkarni aro chwng right decision rina nangnai, right demand khaina nangnai. Chwng sana nangnai je ani Kokborok book jokhon print wngnai, publish wngnai, aboni bagwi je honorarium rijago writer rokno 20,000 ni jagao aro 50,000 khaidi hinwi se demand wngna nango. School koita o choli tong Kokborok? 100 ta kokni kok. Tamoni taibo to 500 jagao Kokborok sanai tongo, tamoni chalu kwrwi khaidi abono demand. Tarpore matro 20 jon Kokborok teacher tongo, suppose, tamoni 50 jon wngya, tamoni 500 jon wngya, a demand chini wngna nangnai. Hinkhe se Kokborok sob somoi abo education ni bisingtwi se abo thangwi tongo. Hinkhe aro thangwi writer wngnai, publisher wngnai, to o jagao chwng focus khaina nangnai. Khali chwng Roman wngya sak, chwng Kokborok ni development khailiya. Thik ase, BJP o haste sorkar khailiya, nwng ADC khaidi ba abono. Ang nije bo to age ADC o abo hai adong tong phaijak Kokborok ni. Aro tau phano a chini Binoy Debbarma no tongkho linguistic officer. Bechara CPM bai bo ma khaio, tau Motha bai bo ma khaio. Phainai salo BJP wngkha khe bo BJP ni sorkar bai ma khainai. Bo to officer. Taile chwng jora decision nao, decision making body. Abo se right decision na nangnai. Chwng bo right decision twi thangkha khe ya. Thik tongo, bitorko ek somoi tongglak. Kintu politicalize ta khaidi. Da Animesh ano sao, Reboti Tripura ni bupha thujakni bagwi Reboti Tripura Kokborok no twi kunu saya. Hinkhe ang bo bono sana muchungo, nwng bo kisa mokol khulugwi naidi, Reboti Tripura parliament o bwchawi kok sawi, o CBSE o to dai rikha bole subject. Abono bo nwng sadi, waisa hambai Reboti, nwng kom se kom ekbar le parliament o saka bai hinwi. To kaham khe jeta khaio, bono bo appreciate khaidi. Khali criticize khainani bagwino criticize. Abo thik ya. Chwng rajniti o bo kisu karsima phunuk laio. Sob somoi bupha, buma tisa kok sawi lab kwrwi. Haikhe lukurok, norok nangkukmani kokrok khwnwi mankha na, chini sir chwngno logi rwmani bagwi sir no belai kheno hambai. Hambai. Bwskangni salo tei kubun nangkukmani kokrok tei sir chwng achuk lainani nwng bai sir ni aphuru jora ma rwnai. Lukurok norok nugwi mankha na. Tripura hasteo tabuk social media o tei lukurokni khugo jeta kwbangma kok kasai tongmani, aboni kwbangma kokni phirokmung chini sir chwngno rwi rwkha. Norok chuyaui khalogwi aswk kolokma video no nai tongmani bagwi paiphlaiya hambai. Phainai salo kubuni kok bothoma, kubuni topic rok norok chwngno suggest khaidi, comment box o thangwi comment khlai mano. Norokni kok biti chini bagwi rangchakni bokhri wngnai. Haini bagwi khalogwi nai tongmani bagwi jotono paiphlaiya hambai. O koklam pandani paithago norok lukurok thani bo obono kok kwcharmung tongnai. Bwskango phai tongo Ingraji bisi kwtal, Christmas paikha, tiring paikha, jotono kaham kwrwng tongbaidi. Kaham kwrwng khe tongwi, kaham kwrwng khe sakduk mangduk swnamwi tongbaidi, sak tai dophani bagwi sak bedogwi tongbaidi. Kwbangma kok kwcharmung tai naharmung twino tinini koklam panda oro pairwsawano. Sarno haino hai belai kheno hambai, jora bagwi. Hambai sir, khulumbai. Khulumbai.